lohna tam lo leh teci panna tomcik hong nei nuam ing. Pawlpite in tutung hun i zat khop uh ko zong manpha sa in lungdam mahmah hi ung cih a masa in hong pulak thakthak nuam ung. A diakin pawlpite in tun nading vai zin tun a na kim lo leh Dimte in inn thak liklet ah nuamtakin hong tungsak in ah, amau nupa bang nasem ahih man sun pan ko nupa bek hun dai dide tua mah ka na lunggulh uh hi. Tua thu ngen thei, laisim thei, tua banga hun nuamtak zang thei ka hih manun hih bang hong ngaihsutsak Pasian le siate tungah lungdam thu hong ko phapha nuam ing. Tua mah bangin nek le tak hong vaihawmsak le pawlpi mi, pawlpi mahmah in zong an nek le tak hong sik, tuate zong lungdam mahmah hi ung leh tuni-a love gift nong piakte hi nong deihsak leh an ne a hong sam lai dingte hangin zong ka lungdam hi. Pasian in a zah tampi in thupha hong pia leh cih kong deihsakna uh le ka thungetna uh hi cih zong a thakin hong pulak nuam ung. Tua ciang siapa, church pastor makaihna tawh tu zingsanga thu nong ngetsak uh pen manpha sa ung. Thungetna pen vanglian in ah, Pasian nasepna tutan ka kizat theihna uh pen ko zong i ki-apna khat hi ta leh, ahi zong Pasian mite in thu hong na ngetsak, tua hanga Topa hehpihna, Topa deihsakna kitang hi cih tua tel lua ka hih manun ah, thu nong ngetsak uh pawlpite in tua pen manpha sa in lungdam thu zong hong ko phapha nuam hi ung. Tua khit ciangin ah tua no pawlpi ci leh ci se lehang, ka theihkhial kei leh US a Zomite pawlpi lakah social worker nei pen no bek hi dingin ka theih, ka tel, bangah ka theihkhial kei leh maw. Tua social worker na neih uh pen hong pak ka ngiat e maw. Siapa tawh ka lunghimawh uh bel, hiah bel a lo thei lo i pastor-te khawng khalam an hong vak dingte pen a kisam manin ah, tai kawikawi in ah pawlpi mite a huh ciangun ah gim lua kha lo, banga Pasian thu zong banga sim man lo in ah, amau sermon mi zong kisakhol man lo in ah, tampite in haksatna a tuak uh cih zong kiza ahih man, no pawlpi pen thusiam mahmah in ah, tua bang social worker zong nei, tua i cih ciang siate in huh loh ding cihna hi lo in ah, tua bang hong pakta hi ung. Tua le evangelist, pastor bek hi lo, evangelist zong nei in ah, amah suakta taka thungetna tawh, damsakna tawh Pasian in talent a piak bangbangte zang thei dinga, tua bang lungsim vision lianpi na neih manun ah, hong pakta hi ung, Pasian minthanna tang ta hen. Tua khit ciangin ah ZLCC missionary-te ka et ciangun ah ka lungdam diakna pen Naga-te lakah zong, Naga Myanmar ah missionary zong khat na hih manun ah ka lungdam diak hi. Bang hang hiam cih leh kei ka nu pen Naga hi maw, India pan Naga hi. Tua India Nagate pen Pasian thu mu masa mahte ahih manun ah amau pen a siang a pil tam mahmah hi. Ahi zong Kawlgam ah Nagate pen niam mahmah hi maw. Tuate ei mi sung bek ci lo in ah namdang zong mission na khah manun ah Pasian in lungsim lian, vision lian hong pia ahih manin Topa'n minthanna tang ta hen. Ka nu ka tun kum, siapa pen kum 63 hi, kei kum 56 hi ta ka hih manin ah, ka nuntakna uh a kim khat val pen a bei hi ta. Tua bang ahih ciangin ah ka maban uh ka ngaihsut zel uh pen, i tate tapa nih Pasian hong pia in, Topa'n cidamna hong piak leh zong tu zong hong pia lai ding lamen phot in, tua ah bang gam, bang gong, bang gam i tate i tute i nusiat bang cih lunghimawhna khat kinei. Leitung vai-ah inn le lo zong kici thei, ahih kei leh neih le lam zong kici thei. Tuate zong thupi mah, ahi zong tua sanga thupi zaw le a kho zaw ding pen bang gam ahi tam cih khawng zong lungngai thei in ah thungetna bang nei thei zel hi ung. Tua ah ka et kik ciangin ah ka nu ka pa'n bang gam kei nuntakna hong nusia hiam cih tam lo sharing hong nei nuam ing. A masa in ah ka pa pen ei Zomi hi in ah, amah pen tagah a khangkhia hi. Amau unau pasal li le numei nih hi. Tua ka pa sanggam tengin hong beisan ta, ka pa kum 10 85 lak hi in, ka nu zong dam lai in ah, ka pa pen tagah a haksa pi a na khangkhia hi. Lai pen sim nuam mahmah, ahi zong mi inn khawng ah nasem in ah, kithalawh in ah, tua bangin lai sim in ah, compounder ci ni, tua tan hong tung hi, tang 10 bel om lo maw. Tua pan a amah Pasian, amah unau lak ah zong lamto in ah, summet bawl in ah, lawhcin sum le pai zong amah hun khop in nei hi. Khenkhat a thei, a thei na om khak uh leh, Moreh a Lucky Pharmacy a nei pa hi maw, ka pa pen. Tua dan deuh in Kawlgam ah zato, zatui zaha tua supply bawl hi, tun bel nei nawn kei. Tua pen ah ka pa'n ko unau pen giat hi, khat in hong beisan in ah, pasal khat le numei guk hi ung, a dam laite. Tua ka pa'n ka neu uh a pan a bang gen hiam cih leh, khatna, neih le lam gam pen inn le lo hong nutsiat lo hi ung. Ahi zongin ah hong nutsiat lo ci ve, aman lai pen sang in ah hoih, amah neih khawm ah boarding school, Catholic, Christian school khawng ah ka neu uh a pan hong koih hi ka. Laisiamna pilna pen aman thupi sim lua ahih manin ah ka nu tawh nakpi in sem in ah ko sang in hoihhoih a hong kahsak hi. Aman a gen pen, neih le lam pen, inn le lo pen, meikang le zinling khawng ah zong bei thei maw. Ahi zongin ah laisiamna pilna pen hong nutsiat leng, tua na neih nak uh leh koikoi ah om le zong an ngawl lo ding, nungta ding maw, lawhcing ding, no le no kivak thei ding cih ka pa'n ka neu uh a pan hong lim gen in ah, tua gam ka pa'n hong nutsiat pen gahsuah in ah, tunin ko unau sagih lakah ka naute uh thum, nungak thum hi ah, professor sem ve, university ah, khat pen Fresno State University ah head of the department, social work department ah double PhD ngah in ah, America mahmah California ah sem tu laitak. A nihna pen in, bang ah, Michigan State, Oakland State University ah assistant professor sem in ah, numei mah. A thumna pen North Carolina University ah tua bangin ah assistant professor sem hi. Tua ciang ka naupa pasal ka khat ka neihsun pen siavuan maw, tun Bombay ah, India ah sem in ah, ko unau ka vek un ah BA le MA tan ong in ah, Pasian hehpihna tawh ka pa'n a na lunggulh pen, tuni a paliante gen bangin ah maw, a na lunggulh pen ko unau hong tangtun ahih man, ko ka om omna uh ah nungta thei Pasian hehpihna tawh lawhcing, tua pen Pasian hang le ka pa in a na lunggulh maw, gam hong nutsiat tawh pen, siamna pilna, laisiamna pilna pen sum le pai sangin thupi sim zaw, inn le lo sangin namba khatna na na koih hi. A nihna ka pa pen in pharmacy nei kei ve aw, ka khua uah ka neu lai in ah zatui zuak in ah, sangkah hong tum sim uh a ko ka pa huh zel e. Zat zo na. Aman tua bawm nih nei na, sum bawm khat le yellow box, enteroquinol tablet, yellow box khat a nei ve, nidang in India. Tua bawm khat, bawm nih Pasian, ka pa'n na koih zel in ah. Tuni a zatui zaha i zuak pen a met zah lian kithei lo ahih ciangin ah, 10,000 i zuak theih leh 10%, 1,000 pen a met hi. 1,000 pan a 100 pen sumpi hong koihsak den hi. Nisim a i muh zah pen sumpi hong koihsak den. Ko ka unau a ka neu uh a pan a ka pa ka huh ciang uh a, aman Pasian pen namba khat a koih ding. Sumpi pen i muh zahzah kha tawh cia cih lo ding. Tuni a i muh zah pen 1,000 i zuak leh 100 pen a met hi ding, 100 pan a pen 10 koih ding cih bang. Tua hangah ka sisan uh a om ta hi sumpi. Pasian sumpi khiat ding pen tua a ci, tua gam pen ka pa'n hong nutsiat nihna. A thumna, ka pa pen tagah a khangkhia in, a sanggamte pen haksa mahmah in, ka nite, ka pa, ka papi, ka paliante a haksa in, ka neu uh a pan ka pa pen amah a nei, bang a, a ci thei pen ahih ciangah aman huh den in, a huh den pen ni khat ka pate uh khat pen tawh na kitawng ko naupang lai. Amah hong pai in ka pa'n a muh pen lungkim lo tawng muh sa lua ahih ciangah kitawng. Tua amah a pai khit ciang ka pa kiangah ken bang gen a, "Pa aw, nang na sanggamte huh huh ci na. Ahi zong na gam, na sanggamte lungdam thei lo. Huh nawn dah ve," ci kei ve ken. Tua ka pa hong gen pen ka mangngilh thei lo. Tuni tan a pasal neihna zong gam ka ken kha ci ka pa pan a. Bang gen hiam cih leh, bawi tua bangin gen ken. Bang hang hiam cih leh ko tagah a khangkhia ka hi. Tua lakah Pasian kei hong dong to in ah, kei hong lawhcinsak pen ka sanggamte huh ding a Topa nong deih man hi maw. Amau a lungdam le lungdam loh pen amau le Pasian kikal hi. Ahi zong Pasian mai-ah ni khat ni ciang ka din ciangin maizum lo a, Topa nang ka sanggamte le thupha nak hi dingah nong deih pen ka theih tawh zah huh ka hi cih maw, tua pen ka deih man hi, Pasian in tua tavuan hong pia hi. A nihna no thupha sang ding hi na hi uh hi maw. Ka taten ken ka sanggamte a cimawhte ka na huh manin no thupha sang ding na hi uh ci e. Tua pen, tua ka pa in tua bangin ah, tu tanin ah a sanggamte, a tute kuamah nusia lo, a huh theih bangbang a a huh pen ko ka unau a, amah tute kisai in tuni tanin thupha sang ka hi uh maw. Tua pen mi hong huh theih ding, tua bang Pasian hong pia toto in ah, ka nu pen Naga hi, amah pen ei pau sin in ah, tua bangin ah Manipur ah hong teng in ah, ka nu pan ah ka sin ahih leh amah mi citak, zuau gen thei lo, mi citak mahmah hi. Tua a cihtakna pen amah tung pan ah gam ka luah uh khat hi. A nihna, a gen thei cimawhte, ka inn veng uh Meiteite tam hi ven, Khristian lo, ahi zong meigong khat, tagah khat, tua bangin antang pia in ah a huh theih bangbang a na huh pen, tua pen ka nu pan ah ka luah suk uh gam hi maw. Tua pen ka nu le ka no zong bang hang a hi hong gen ka hiam ka cih leh, na nu le na pa pan bang gam luah na hi uh hiam? Tun na tate nuntakna bang gam nusiat nuam na hi uh hiam maw? Tua pen tun ka ngaihsun a tapa nih hong pia, ko nupa in bang gam nusiat nuam i hiam cih ka ngaihsun uh ciangin ah, khatna ah Pasian pen, taten ka nu ka pan Pasian pen nambat khatna koih gige hi, Pasian it hi maw cih pen tua nusiat nuam kei ve uh a. A nihna Pasian um takpi hi, ka nu ka pa pen thugen mi hi, mi genthei cimawhte uh hi, cih bang, tua bang gam pen nusiat nuam ka hih ciang uh a, tua ka thungetna uh zong hi. Tunin pawlpite in zong neih le lam zong nusiat thei mah, tua sangah a kho zaw a to zaw, ka nu pen thugen mi hi cih bangin ah i tate in hong ciamteh le maw, ka nu in Pasian it hi, ka pa pen mi citak hi, nasep kuhkal hi, nasep pen hanciam hi, cih bang Pasian it hi, ka nu in ka pa in ka nu it hi, ka nu in ka pa zahtak hi, cih bang hong mu le maw, tua pen amau khang ah zong, a tate khang ah zong a zui kik ding ahih manin, Pasian in a kho ding, a to ding gam, ei mimal ciat in innkuan ciat ah nusiat theih dingin Pasian in thupha hong pia ta hen. Tua teng tawh zong i thugen zo leng hoih phial le kilawm in ah, bangbang hi leh, Topa hehpihna tawh Dimnute unau Pasian in nu kician pa kician na pia in ah, ei a dingin ah en nidangin, 10000 i cih khawng, teng khat cih khawng, i mit a i muh bat loh hi a, kei amah tawh ka kiten ding lai un ah, ka khasum pen Pasian nasem hi mawk in ah, pawlpite in ah CBCNEI chaplain, university chaplain ka hih hangin, keima sempa bangin ah khasum tawm lua mahmah i tak ciangin ah, aman ah bawng khawng na khawi tua pen in kei ka lut ciang ken bawng khawi lo ding, Pasian na sem ding a ci hi in ah, tua bangin ah, ka sum nu dingin ah, Dimnu nu in ah, na khasum bangzah hiam hong cih ciang, lu bang khuat khuat a hong khuat e. I khasum pen amau zingsang khat a a muh zah, a lang i lang khawng pek hi suk lai tak ciang maw. In ah, Topa in ah, ka nupa un, min zong Pau Kung tawh kiteng le te nungta zo kei ni teh a ci. Amau mehkan, aksa kan, ngasa kan tawh a nungta hi a, ei pawl pen a meh tui lam tawh a nungta pawl hi in ah, ko vengte gen dan hi leh lim lam meh tawh a nungta i hi in ah, i et suk ciang a tui na siam mahmah hi ciang i mai mu hi. Tua hang a lim lam meh cih khawng hong sak hi. Lai Siangtho hong sim ning in ah, lungdam kohna pen tua, Dimnu gen teng, kei gen bangin hong sansak un la, ken hong gen sawnsawn leng kei hong cimawh zaw kan ding ka hih manin ah, Pasian kammal tuni takin ah thu guk khawng, Mikang pau a ciamteh theihte a dingin R guk, R a kipan guk hong gen sawm ning in ah, Philippi a lian 4-na a neu 1 panin ah 13 tan na sim ding hi hang. No zong limtakin na ngai bek hi loin a ciamteh theite na na ciamteh uh leh Philippi a lian 4-na na sim kik uh ciang, bangci ding e, mitvakna khat, telsiamna khat hong piangsak ding hi. A lian 4 a neu 1 panin ah Pasian kammal sim ding hi hangin ah, ahih theih leh kidawng ni in ah, ken a neu 1-na kong sim ciang no a neu 2-na, i Lai Siangtho tawi bangbangin ah sim ni in ah, ken a neu 3-na, no 4-na, 13 tan sim khawm ding hi hang. Philippi a lian 4 a neu 1-na. Tua ahih manin kong it kong ngaih mahmah sanggamte aw, note in ka lungdamna le ka kumpi lukhu na hi uh hi. Kong itte aw, Topa sungah kiptakin na ding un. Ka seppih ka lawm taktak mah nangmah in zong lungdamna thu ah kei tawh nakpi takin na semkhawm numeite na huh nadingin kong thum hi. Amaute in Clement a kipan nuntakna laibupi sungah a min uh a kigelh a dang ka seppihte tawh zong a semkhawmte ahi uh hi. Na lungnemna uh mi khempeuh tungah kilangsak un. Note kiangah Topa a om hi. Tua hileh mite na telzawh loh Pasian hong piak lungmuanna in Khazih Jesu tungtawnin note lungsim le ngaihsutnate hong cing hong kepsak ding hi. Keima kiang pana na sinsa uh, na ngahsa uh, na zaksa uh, na muhsa uh thute na zui un. Tua hileh lungnopna Pasian in note hong ompih ding hi. Huhna ka kisap manin hih thu gen ka hi kei hi. Bangci bangin om taleng a lungkim dingin ka kisin khin zo hi. 13na sim khawm ni leh. Kei hong thahatsakpa Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi. Lungdam. Tuni takin ah ama kammal i simkhiat Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Den ciangin ah i tawpna ah i lasak ding pen lungdam kohna la sa nuam i manin ah ci ding ah, Topa tung lungdam ka ko ding hi, cih pen tua sa ni ah. Topa tung lungdam ka ko ding hi, banga tuuno lai bu sung ka min kikum zo cih pen worship te na nong makaih ding un ah, tua zong hong ngen nuam ing in ah. Tuni tak a i gen sawm pen lungkim tak nuntakna ci leng, lungkim tak, hiah lungkim ding ka kisin khin zo hi, a ci ahih manin ah, tua lungkim tak nuntakna. Leitung i et leh lungkim loh ding bekbek hong hi lai leu a. Didi en leu teh, samvomza na zat leh, na samvomza hi zang zaw le teh, hong ci nuam. Sampu, sam sawpna na zat leh, hihte sawp, hihte zang le teh, na sam put lo ding hi ci ahi zong. Sakpiakna zang le, hihte zang le te hoih zaw ci ahi zong. A laisai, i kedap nangawn, kedap hihte zang le te nuam zaw. Puansilh nangawn, ei ha lo, amau zuak pen, i lungkim loh nading vive hong musak ei. Mawtaw bang zong US ah, tun gamdangten zong hong zui ta in ah, nidang a 93 khawng a, US te TV ka et ciang a, mawtaw bekbek laklak e, a mawtaw a lak bek hi loin, a mawtaw sung khawng a nungak mel hoih kaka khawng tuangsak sese. A bang ci a hihte na, mawtaw laklak hiam i cih leh, amau ngim tak pen, na mawtaw tawh lungkim ken. Na mawtaw neih pen tawh lungkim ken. Hih a thak, model thak pen zang in, a ci na hi gige. Lungkim loh nading vive hong koih ei ve. Nupa kal khawng ah zong tua bangin lungkim loh nading khawng. Innkuan sung khawng ah zong lungkim loh nading khawng. Tua bang hih leitungah na tam mahmah. Tun zong innkuanpi nei, a yang hi sang a nuam zaw om lai ding hi ve aw, hong cisak nuam ei ve tua. Tua bangin leitungah lungkimna na tawm mahmah. Ahi zongin ah, tuni-in ah, sawltak Paul in ah, a sih ding kuan ciangin, Timothy khang nihna, a lian 4-na ah, Cleopa kiangah ka savun laibu le ka puanak puantualpi khat ka nusiat hong puak in. Phalbi tun ma-in hong tung mengmeng in. A sih ding kuanin a neih hong kaihkhop tak ciangin savun laibu pawlkhat le puantualpi a nei, tua teng hi lel a. Hua khua ah ka inn pen hong zuak inla ci lo. Maw, hua lai-ah ka sumkhol bank ah pen hong tho inla hong pua in ci lo. A neih sunsun a gen ciangin puantualpi khat le savun laibu hi a. Leitungte gen dingin ah, a diakdiakin Zomite ngaihsun pha leh, sawltak Paul pen i thugen danin gen ding hi leh, neih le lamah bek a Pasian bia hi leh lawhsam ei ve. Hau zo dam zo bek tawh Pasian zui ding hi leh, sawltak Paul pen a lawhsam ei ve, lawhsam dikdek. Ahi zongin a lawhsam het lohna kician mahmah om a, tuni-in ama laigelh teng, a Pasian muh teng, a Pasian tawh kihona tak pen tuni-in ah en zong na sim hi hang. Tua hangin ah aman ama tung pan tuni-in ah tawmkhat sim nuam ih manin ah, tuate tuni-in ah en ni in ah, bangci ci leng lungkimna ngah thei ding, lungkimna nuntakna zang thei ding hiam ci hi. Hih lai-ah kician mel ken cin, sawltak Paul in lukhu ci, kumpi lukhu ci, Greek-te pau ah kumpi lukhu nam nih om a. Hih lai-ah a masa pen bel a kizang diadema kici pen, kumpite bekin a khuk lukhu pen hi a, Paul in hih lai-ah tua zang. Ahi zongin Paul in a zat pen Stephanos kici in ah, tua pen nam nih in kizang thei a, lukhu mah. Tua nam nih a kizang thei pen tai kidemna a Zote in ah lukhu a sang bang. Ahih kei leh an nekna pawi a in an ne ding a hong sak tak ciangin ah tua lukhu hong khuksak. Paul in tua kammal zang. No Philippine-te, Philippi a tengte aw, kei a dingin tai kidemna ah ka lungdam man ka ngah. Ahih kei leh Pasian an pawi ni khat ni ciangin, Topa an nek pawi ah ka pai tak ciangin, Topa in ah note lukhu a kong neih dingte hi uh teh ci-in ah tua bangin ah na pulak hi. Tuni in ah ute naute, i gen nop thu nga thulu tawm cikcik in na gen leng, khatna ci pah ni in ah, R khat tawh pan leh reconciling, no, with others. Midang tawh kilem cih kammal na zang ei. Hih lai-ah a kitawm mi nihte min kigelh cihciat e. A min uh pen Euodia le Sintikhia kici. Tua numei nihte zong na kilem ta hen ci mawk e. A laisai. Pasalte na kitawm lo hiam cih ding hi leh kilawm maw. Tuni in ah sawltak Paul in ah tua numei nihte zong kilem hen a cih laitakin, amau numei nihte zong Pasian na ka seppihte hi a, nuntakna laibu ah a min uh zong a kikhumte hi ci. Ute naute, i nuntakna hih kilemna i cih pen Pasian sungah kilemna, Topa hanga kilemna, Topa hanga kisanna, Topa hanga kizahtak bawlna, Topa hanga kithupi simna i cih pen na manpha mah. Hih lai-a numei nihte sawltak Paul in na kilemta uh hia? Khrist hangin na kimaisak uh hia? Khrist hangin na kithupi sim uh hia? Khrist hangin kitotna in na zang mawk kei uh hia? Pasal pen i kilem loh ciang pawlpi kek baih mahmah hi. A hang bel gen tam khol lo a pai pah gega pawl hi. Numeite pen kitawngtawng le zong om om khawm, om khawmkhawm thei lai ei le, om bilbel leuleu. Pasal pen i kitot khak le a gin ngaih mahmah pah in zong theng pah in a, puak pah phangphang pian in a. Numeite pen a ging men lo khawng zong na kitawngtawng thei hi. Kua hiam khat gen dan le, numeite a kilem bel kei le um le bel in zong thuak het kei ci e maw. Amau mi tung thuk lo in a um a bel khawng na taktak ahih ciang a, tua nu tang a, tua pa tang a pen a um a bel khawng na taktak ahih manin a um le bel khawng in zong thuak lo. Bangbang hi leh Pasian sungah pawlpi masate zong haksatna na na nei uh a, amau zong na kilem lo. Hih lai na na mat ding uh ka deih pen, picinna i cih pen, picinna i cih pen ei bang ngaihsutna neite bek tawh kikhopna hi lo in, ngaihsutna a kikalh laka tengkhawm dinga a nungta hi. Pawlpi i cih pen i ngaihsutna a kibang kim ding hi lo a, i ngaihsutna a kibat loh ciang zong a ki-it veve te hiam maw? Tua tan a i pai ding ahi ve. Khatvei a Tim Keller, New York a Manhattan a Presbyterian pawlpi, ama laigelh, ama laibu gelh le a sermon tampi kei, a laibu lei teitei ding a ka ngaihsut mi hi a. Aman a YouTube a sermon tomcik ka ngaih le hih ci a ci hi. Pasian in Peter kiangah ngasa tampi a matsak lai-in ah, tua ngasa hong kaihkhiatte pen nga nam khat bek hi lo, nga tampi, nam tuamtuam kihel kaikhia. Pasian in Peter kiangah mi a mangte kong suaksak ding hi, nga na mat bangin mi a mangte kong suaksak ding hi a cih ciangin ah, a kaihkhiat ngasa nam tampi kihel ahih mah bang, ka pawlpi pen nam tampi kihel ding hi a ci khol uh hi ci. Tuni-in ah ute naute, i ngaihsutna a kibang bilbial ding hi leh, a kibang nading nuntak pen mission i veina khawng, kha mangthang i veina khawngah a kibang teitei ding hi. Tun zong deihkhop ma a kibat nading pen biakinn pen a hi thei zah a piak ding cih pen, lungdam mahmah khop hi ciang, tua ah deihkhop ma nong pan ding uh tua pen thupi mahmah. Kilemna, Pasian sungah kilemna. Ngaihsutna a kibat loh ciang zong a mi a kimudah lo a, a thu a kiniamna, kitaisan lohna. Meeting zo nai lo napi, hun khak zo ngak seh lo a, a ciah kawlawm lohna. Picinna i leh tua. Picinna i cih pen ei ngaihsutna bang tehteh. Tua hangah i nuntakna khatna mi tawh kilem ding zon siam ding hi a. Robert Muller, a min mangngilh pak ing in ah, California pastor pa tung tek mahmah pa hi. Aman a laibu gelhna hi ciang gen ahi ve. Leitungah leibawl pawl, bridge builder kici, leibawl pawl om a, bangbawl pawl, wall builders om hi ci ve. Hua le hua a kilem khak ding lau ci-in ah bang na hum pahpah mi om. Ahi hang pawlkhat leuleu pen a kilem nading a hanciam in lei na bawlbawl pawl om hi ci. ZCC, ZLCC te zong leibawl i tam leh pawlpi nuam ding hi mai maw. Bangbawl pawl i om khak zenzen le zong na bang uh leibawl pawlte na hong phutsiasak le phamawhsak kei leu cin maw. Bang hang hiam cih leh Pasian gam pen ei pawl tawh i pankhop a, i pankhop a i sep ding hi. Tawm deuhdeuh in a, kinen khen deuhdeuh in bangmah sem zo lo a i om sang, tam semin sem hen an leng a deihhuai mahmah ahih manin a, no zong tuni in a tua kilemna, tutungin Sia Hre Kiaute biakinn sungah va lut kei ve ua. Richard Lian in a, Sia aw, hih lai kum 6 sung a piano ka na tumsak in a, na nupa uh na muh ding uh deih, kei zong amau hong thei mahmah, ahih tak ciang lut thei ni ci-in hong lutpih in, a biakna sanctuary khawng, a meeting hall khawng, a sungah va lut e. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh, 2000 val khawng, 3000 dektak member ahih tak ciangin, a biakinn lam pen paisa mahmah lel hi ding aw. Tua hi a, i nuntakna, pankhopna, a vek hun a ngaihsutna uh kibang zenzen lo hi. Ahi zongin pangkhawm siam uh, domkhawm siam uh, tha kipia tuah siam ahih manin a, ei suan le khak i kinaihpih pen, i Falam, i Khalkhate tung pan, Tedim aw kaihzangte in zong i sin ding khat pen, i lawmte in dom khat a neih leh domkhawm ve uh. Maw, cihmawh ciang pangkhawm napi, nopna dingte pangkhawm, pankhop khawm haksa sa mahmah i ve i pawlte. Kua hiam cih tak leh, lawital giakkhawm mah bangin a, lawital pen a giakkhawm uh ciangin a taw lam uh kingat ciang se hi. Ahi a, mun dang pan a hong nawk ding a hong khak zenzen le ci-in a, a mai lam uh ngat tingteng ciang. A hiang amau kiho vet lo. Amau a kikhawl thei zenzen lo. A hiang nang zong kei taw lam hong etsak in la, ken zong nang a hong etsak ning. Lauhuai khat om le bel kikem ding. A hiang thunuam peuhmah tengkhawm lo. Gam a kidim hi mawk e bel lawi khawm. A hat penpen in a dang teng nawk khia e, a nu teng kem e. Tuni-in ah ute naute, hih lai-ah kilemna sawltak Paul in a gen, eite in zong midang tawh a hi thei tan ah Pasian min tawh kilem hi. Tua bek hi loin, mi in hong gensiat leh, hong gensiatna pen nuam hi zenzen lo. A hiang ka thugenna ah, hih a zong quotation pawlkhatte in hong zatsak in a, mi in hong gensiat leh, a gen uh man hiam cih ngaihsun ding in a, a man leh hehna om lo. A man ahih ciang lungdam tak a kipuakphatna zang ding hi. Hong gensiat a, a man lo ahih leh, hehna zong hong kuan lo, bang hang hiam cih leh a man lo ahih ciang maw, dam lel ahi. Tua tawh zawh lel ding hi ve. Nang bangzah in a nang tang nga nong kap leh, ken tang bangzah kap kik ka hi ding ka hiam cih tawh i nuntak leh kilem ngei lo. A hiang Jesu dan pen, nong na gen nop zah uh gen le uh cin zong, kei lam pan nong gen zawh zahzah uh maisak ing cih lungtang tawh nei leng bel ei a zo hi khin zo. Tua hangin leitung nuntakna hi a kilemna a masa pen in ah i lungsim ah om leh a neu 1 pan 3 kikal ah, ka lukhute aw, ka lungdamna aw, note kong ki-angtanpih hi. Note tawh kikholh nuamsa ngiat ing, Paul in ci a, tua lakah hihte na kilem ta hi. Clement aw, nang tua kilem dingin nuntakna laibu sungah a min uh zong kikhum gigete a kilem nadingun na vaihawm un ci. A nihna, ci ding a, a nihna, Topa sungah lungdamna, rejoice in the Lord. Topa ah lungdamna, Topa sungah lungdamna. Ute naute, leitungah mawtaw sungah lungdamna, maw, sum sungah lungdamna, zu sai sungah lungdamna na om, ama lungdamna ciang khat na om kha hi teh, nopsakna ciang khat om kha hi teh. A hiang Topa sungah lungdamna kici pen a tuam vilvel hi in ah, The Message translation, The Message cih laibu, Lai Siangtho pen in ah, Pasian tawh na om khop manun nisimin lungdamna tua hangin ngah ding hi uh teh a ci hi ve maw. celebrate. Nisima tua celebration, pawi bawlna, lungdam kohna, Pasian tawh tengkhawm na hih manun tua lungdamna tua pan hong piang. Nang guakin om lecin zong lungdamna, nih le thum om leng zong lungdamna, tua pen hih lai-ah Paul in ah lungdam cih pen thong sung pan a gen. Lungdam cih pen suakta ding maw, suakta lo ding maw cih tel lopi a gen. Ei bangin gelh leng, thong sung panin mi laikhak leng, i laikhakte kiangah Topa sungah lungdam un kici khol lo mai thei. Ka gentheih dan, ka gim dan, an a lim loh dan, bangteng hiam i gen ding om ding hi lo. Ahi zong aman lungdam un. Kei zong thong sungah lungdam ka hi. Lungdamna pen a mun tawh kisai lo. A Topa tawh a kizop manin lungdam hi a, a Topa a tha ngah manin a lungdam hi a, Topa nopna in amah a luah man a lungdam hi a, maw. Topa nopna in amah a kep man lungdam hi a. Na omna peuh ka kha in nuamsa hi. Late nambat 16na in ah, ama taklam khut ah, Pasian taklam khut ah nopna bei thei nawn lo om hi ci. Tuni takin ute naute, tua lungdamna nang zong, ken zong ka neih leh, hih leitung nuntakna kilemna ka neih leh, a nihna lungdamna ka neih nak leh, hih leitung nuntakna lungkim mite, nuam a sa mite hi ding hi a. Tua hangin ah Topa sungah lungdam un. Khatvei kong gen kik in ah lungdam un. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho ah hih lai-ah lehdan nam tampi om in ah, Topa no kiang hong nai zo hi. Pasian note tawh om khawm ahih manin, thong sungah om Pasian kei tawh om khawm a, susi sai-ah om Pasian kei tawh om khawm a, khualzin lai Pasian kei tawh om khawm ahih manin, Topa sungah lungdam un. Ute naute, Pasian tawh omna pen leitung a nuam penpen mun hi. Amah tawh om lohna pen hell ciamkholhna hi pah. Hell bangzah tak a nuam lo ding hiam cih ciamkholhna pen Pasian kihel lohna mun hi in ah, tuni takin zong tua a nihna hi, a nihna ci pah ni maw. A thumna, Pasian tungah request, Pasian tungah nget ding. Bangci in ah gen hiam cih leh, a neu 6na le 7na in ah, bangmah thu ah lunghimawh loin i phot zawzeh dei. Sawltak Paul in ah, amah zong a lunghimawh ding a tam ding na. Bang ciang suakta ding, kei tangah kua ding ding, Sydney kua nong kawm ding, nei vet lo. An kuan kuak ding, ahih kei leh amah, a maban ah bangci nungta ding, om vet lo. Ahi hang, tuni-a Khristian mi picingte nuntakna pen lungkham khol lo hi ve. Lungkham khol lo. No zong tun tua na lungkhamna pen uh tuni a ding hi het lo tampi nei ding na hi ve. Kitek le bang ka ci tham, ci khawng. Tun kei bang 60 hong kan to le, i kitangvalsak lo pa min hong, he pa hong ci tawh, he pu hong ci tawh, uncle hong ci tawh, i min pen hong kikhek mahmah ta ahih man. Tun zong ka sam pen kong vomsak hi na. Ka kilh phet ta ahih man. Thang Lian Mang in ah, ka tapa uh neu zaw pen in, pa, tu na neih ma dong na sam na vomsak in, ci. Tu na neih ciangin ah, na sam na kangsak ta ding hi maw. Kangsak, ai, kangsak lel ding in, ka sam hong kang nak leh, nidang ciang Facebook khawng ah, Sia Pau Pu sam kang ta cih na muh leh, tu ning ta hi, cihna hi. A sawt hong om lai leh bel, nei hak peuhmah hi cihna zong hi ding ahi maw. Bangbang hi leh, lunghihmawhna tampi kinei. Aman hi cia ci leh, tua na lunghihmawhna khempeuh bangmah thu ah lunghihmawh masa kei un a ci lo. Ahi hang lunghihmawh nop khempeuh uh ci ta leuleu e. Ei pen nget nop khempeuh le lunghihmawh gawm khawm hi ve. Aman bel lunghihmawh lo dingin bang hangin maw Pasian in tuate thei hi ci hi mah. Tua na lunghihmawh kik keng khawng, zan khawng a i mutpih theih loh i cihte khawng. Bishop khat in ama tangthu gen in a, Bishop khat in a pawlpi sungah ngaihsut ciangah ihmut theih ding bang hi lo, a lungkham lo. Zinglam nai 3 tan, nai 3 hi ta. Tua pen a thu nget, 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 a thu nget tawh bang tawh a zum a tu kim kan hi. Pasian in a Bishop pen hopih, bang hi na hiam ci. Aman a, Topa aw, nong kepsak tuute pen kep hak lua hi tak ciang. Hih pawlpi pen buai mahmah hi tak ciang, ihmu thei lo hi ci. Pasian in a bang gen hiam cih leh, a ihmut pen nang a ding hi, a ngaihsut pen kei a ding hi a ci hi ci. A vai pen kei a hi, mah. Kei pawlpi, kei taksa, ka sisan tawh ka neihsa. Tua cih tak ciangah buai nawn lo hi. Tuni nute naute, bangmah thu a lunghihmawh lo hi. Na nget nop khempeuh Pasian tungah na ngen un. Tua hileh, ci ve man. Tua hileh na lungsim uh Pasian in hong kepsak ding hi ci ve. Tua a buai tawntung, a ihmu thei lo pen, ihmut zong maw, ihmut sawm le tai maw kei amah. Ihmut sawm kei le hong pai kik kei. Ha, na ut le ihmut sawm lo ding ci na om leu cin, ihmut lel ding na hi ve maw. Deih khop bangin ihmut ding ci leu cin, pai pah lo hi. Nambat khong na sim uh le 100 tun pai mahmah hi ve maw. 100 khong pan a le sim suk zel, sim to kik zel. Tua sangin a thu ngen leu teh. Ko lamah nipi sang pen nipi ni a kisam ve ahih tak ciang, Lamkate nipi sang a pai kha a mu kha na maw le, Lamka nipi sang kisam nei le nipi ni zingsang a, nipi ni zingsang a tua lam, nipi sang kisam nei. Nipi sang pen a ihmu tam nuam mahmah hi nipi zingsang. Tua hangah ciamnuih khat om ahi ve, tu Lamkate ciamnuih. Zan a na ihmut theih kei leh nipi sangah a kah in kingaihsun ci hi ve. Tua hileh ihmut suak mahmah hi ci hi. Tua zong a tuampi khat hi maw. Nipi sang a kah sia sia pet lo khat in nang thu hong it in ngaihsun leteh ihmut suak baih mahmah hi ci hi. Tua bel thu tuam hi maw. Na lunghihmawhna khempeuh Pasian kiangah gen dikdek leu, amah in tuate hong pia ding hi, hi masa. Amah in na lunghihmawhna uh tua na lungtang a vakvak pen Jesu Khrist ah hong kepsak ding hi ci hi. Hih lai-ah kepsak cih kammal pen galkapte in a giahphual uh ah lungphingpheng, bang hang a lungphingpheng hiam cih leh, hih lai-ah a duty a om man hi kik. Amau tangah a hak. Jesu Khrist ah duty hong koihsak ding hi ci hi kammal pen. Note lunghimawh lo a na lup nadingun Jesu Khrist ah amah in duty hong koihsak ding. Ute naute, tuni-in ah ko zong ka nupa uh ah ka sin khat om ahi. Khatvei ka lawmte uh ci ni-in ah, lawmte a teek mahmah nih tawh, a zi tu kum ciang 87 hi ei. A zi kum 87. Hong zin lai ei ve ua, India khawng ah. Lawmte a teek lam uh mangngilh ta ei ve ua. Hong zin lai bek hi lo in sakol tung khawng poi ua, tuang zanzan lai ei amau. Cowboy boot bulh in ah, cowboy lukhu khu in ah. Nung kum bang a nupa ua, tua vasalen a leng mualsang pan a tuakte maw. A nih ua tua skydiving khawng hih lai ta se. Ei pawl 60 i kan to leh teek mahmah dan a ciang khut bang koi lam ah miang a ci nuam ding hi leng hi lo. Lawmte kum 87 hi, vak peupeu lai lamdang. Mikang ten teek sawm lo. Zomi tek sawm pah. Ei pen kum 50 bang i kan deuh leh, sawt a sa mahmah pah hi leng kilawm e. Lawmte pen kum 65 a khen ciang, a pension ciang, sang khawng a kah sawm dihdih om e. Tu kum a high school a man pitek khat, kum 95. Tu kum a high school man, news a zong mu kha ding nei ve maw. Amah pen a pai zo nawn lo in, a letmat a lak ding ciang hih lamah khat in len in, hih lamah khat in len in, a letmat la a pai lai ka zen e. Bang hang a pi, nang kum 95 in a high school letmat ong la na hiam, bang hang a sim kik na hiam a cih ciang a, zing ciang thai mah ciang ka sih khak leh zong high school zo hi ong kici ding deih ing ci ve mah. High school nangawn zo lo a, tek sih lawmlawm pen mai zo muai a ci ka lai. Tua pen thai in ngah leh maw, no zong mi kam kam na gen gawp leu, na zang gawp leu ci. A theih kei uh leh amau mawhna hi zaw ei. Ei buai kei peuh leh, ei buai lo ding hi leh. Ei mi kam kam pen, pawlkhat ten a, "Can you speak English?" ong ci lai veve ding ei ve. Mangkam a na pau hang. A aw tan man mel lo hi tak ciang maw. Phamawh lo, gen lel ding e. Tua bang a paipai thei maw. Bangbang hi leh. Tuni in ah Pasian in ong cinsak, na lunghihmawhna khempeuh ong cinsak ding hi. Topa ken ka cin ciang ka lungkham baih. Ei bek khawng in kingaihsunsun leng peuh, kahtam khawng a om thei ding hi mawk ei. Kapsia kisakna khawng mihing ngeina a om pai mahmah. Tua hangin ah hih lai-ah Topa tungah ngen un. Topa tungah na lunghihmawhna khempeuh pia pia un. Tua hileh aman note lungtang, a lungkham thei lungtang, a lunghihmawh thei lungtang, zing ciang a ding lungkham khol, kum kik a ding a lungkham khol mite Topa in ah na lungtang hong kepsak ding hi. A lina ci ni maw, a lina, reckon these things. Mikang pau a reckon a kici ciangin ah, tuat un, ngaihsun un, sin un cih nopna zong. Paul in ah hih thute ngaihsun. Ngaihsun ding hon khat nei. A mal, a kammal in hong sim leng. Thudik bang, a pahtawhuai thu bang, thuman bang, a siangtho bang, a ithuai bang, thuhoihte bang, gamtat hoihte bang, a phathuai thute, whatever is lovely, whatever is true, a hoih lam peuhpeuh, a siangtho lam peuhpeuh, hihte ngaihsun un ci ve sawltak Paul. Tuni nute naute, no zong na ngaihsutna uh ah na thun ding uh. Thun lo dingpi thun khak ciang tuate na ong vut hi ve. I ngaihsutna tua na ong vut. Ei hang thu hoih tampi na thun leng maw, thu manpha tampi na thun leng, tuate i nuntakna ong zel. Tun zong hiah ka iPad ah ka sermon 300 val om ei ve sungah ka thun hi lel ei. A om sai lo. Ka thun hi. Laibu pen 100 val om hi, Kindle version 100 val om hi. Tuate pen ka ut hun ah ka sim thei ding ah ka thun hi. Zahmawh thun leng zong om ding ahi ve. Na thun peuhpeuh om ding ahi. Paul in ah na khuak uh pen tua bang ahih manin a hoih thun un ci hi ve mah. Ute naute, a hoih thun leng maw. Hih lai-ah a hoih i thun nadingin laibu hoih sim ni ei guai. Lai sim theiten laibu hoih sim ni. Public library bangah kei tua Pasadena Public Library pen member ka hih manin, tutan ka email ah Pasadena te laibu thak a om nak leh ong khak ta zen e. India pana Pasadena te laibu thak ka sim ding la na om lo e maw. Kong gen lo. Zomite pen a sawt khawm ding tawm kem mahmah hi. A hi pakpak bek kem hi ve tamzaw. Mi lai simsim dingin a pilna uh ei hong hawm ding, en bangmah sim lo ding. A pai no khawng a ei pil velval ding cih khawng om thei lo ve. MA te laisim khawng aman ei hong hilh dingin a, ei pen lungpik pek khawng a na ngaingai dingin ei amah sang siam zaw ding cih khawng om thei lo ve. Kei ka lung hi pawlkhat lai, tua lai hong gen leng, tang 10 ciang bang a simte a ding a, midang tangthu na gelh nop kei uh leh zong, na nu tangthu bek, na pa tangthu bek na gelh leh, YouTube ah hi lo, Google khawng ah kei ka pa a, ka nu a tangthute en gelh leh, gelh bek loin tu zong beh laplap lai. Ka pa Thuam Za Gin tangthu cihna kong khah hi. Ka nu Niang Za Go tangthu cihna kong khah hi. Ka nu zong tua beh laplap e. Ka behlap theih nading ama khang khangualpihte tawh om lo ta in, beibei ahih tak ciangin ka pa bang, bang hang a tua hong gen ka hiam cih leh, cancer a na, a gilpi ki-ap khin, amah lupna tungah lum, si ding hi cih thei ka hih ciangin, ka pa kiangah lai-at lo tawh a gei-ah tu-in ka gelh ahi. Na sanggamte tangthu, ka nu sanggamte, ka nu si masa pekpek ahih ciang, ka nu ate ka theih ding kilawm. Tua bek gen lo in a, a zenzen in cih bek ka pa kiangah, ka zi deih ciangin nang om dam kei lecin, Dimnu tawh ka kiten ma uh a si in, tu nei leh a min ding hong nusia in ka ci. Gin Sian Mung pen, Thuam Za Gin Gin Sian Mung ci hong nusia. Tuni a bang hang a kong gen ka hiam cih leh, ka pa tangthu dal li dal nga kong gen thei pen, amah tawh ka kiho pan a ka la kei. I nute khawng, i pate khawng hong bei le maw, laibu khawng ah i nute i pate tangthu na tawm mahmah ei ciah tak ciang, zon nading om nawn lo. Tua hang a khanglui thuthei, Sia Ginpi bang, amau khang in a, a muh uh tampi pen, amah gensak leng amah kha khat a hong gen thei lo ding e. Dong siam leng a thuthei uh a tam ding dan, dong siam leng. Tua hang a, tuni a kong gen nop khat hih lai-ah, na pha, na hoih, kep ding, kep cing ding, sin ding, zong ding. Min lai-at lo khat tua in a, laikung khat tua in a, a vakvakna uh ah ciamteh dingte ciamteh, min khawng ciamteh. Tuate pen mi kiciam na hi gige ve. Tua hang a, tuni taklam i hiah i genna, i gen nop pen, ngaih hi thute ngaihsun in, a hoih lam ngaihsun in, a siangtho lam ngaihsun in, a phathuai lam ngaihsun in, na hoih zong in. A hoih lo lam na zon nop leh tam lua, America zong tam lua hi mai. Na download nop leh leitungah a sia tam lua. A hiang a hoih lam na zon nop leh zong tam lua hi mai. America te Pasian thu a hat kei, hat kei i cih hang maw, Mikangte khawng hat lo i cih pong hang. Tua IHOP, International House of Prayer bang pai leh, zan khua Pasian phat a, lasa a, nai 24 khawl lo a, taksa lo a, kum khua tawn a, tua kikhem ziahziah a thungen a Pasian zong a ding mah na om ahi. Guaktak a lam tampi a om mah hi. Ahi zongin a hoih lam zong nuam leng a hoih lam tam lua hi. Laibu hoih sim nuam leng laibu hoih tam na pen na hi lo. Kei tua hang a America pai ciang nidang min nui America kong tun uh ciang ngasa tui sungah khahna bang hong ci hi kei hiam. Nuamsa lua ka hih ciang, nuamsa cih ciang coffee zong om pah, nuamsa hi pah. A nihna, thuhoih ka lawmte tawh ka sepna Development Associates International ah ka sep mite khawng ka kiho ciang pilna cinna tampi om hi ve. Lawmte pen mi zahtak mahmah hi ve. Gam kham lutang bang pian hi ve tak ciangah a thu theite uh a laisai manpha hi. Tuni nute naute, Mikangte tung pana i sin ding i deih khat pen meileng tung tuang khawm le laibu khat tawh tuang. Vanleng ah zong sim tangtang ei ve. Koi lai hiam khatah a gentehna in ah coffee zuakna khawngah, a coffee zuakna khawngah, a coffee dawn khawmah laibu khat khawng na om ding ei ve. Pilna tampi om hi gam. A sim theite in ah nong sim ding uh, nong hop siang ding uh kisam. Bang hang hiam cih leh Mikang kam khawng siang a zatna, pilna zonna na zat kei uh leh pammaih uh ahi. A hiatna om. Tua hanga leitungah, leitungah kei tun zong America pan tua Doctor of Missiology kong sin lai-in ah i pi 18 dim India laibu khak kei ve. A dang bangmah pua lo, laibu bek pua. Puanak khawng India zong om lel. Khedak khawng zong India om lel. A iang laibu hoih tampi hi lai-ah ken tua lai ka neih sun teng tawh lei-in i pi 18 dim khak kei. Tua zawh kum sima hong pai kei tak ciangah ka i dim khauh khop pua. Tun zong kum sim hong pai toto in ah tua ka ciau ciang zong ka puak ding uh honpi khat nei kei ve. Ka inn uh ka kituah ni un ah ka cih ciang ka inn uh a lui le a thak, a lui pen kizuak in ah a thak khat ah, apartment khat ah lut hi. Ka puansilh khawng uh na tam khol het lo, bangmah zat nei lo hi. Bang hang hiam cih leh Tinnu in ah mi piak ding na zongzong leh ciang, Naga puan, Naga puan za hoih tam ka ngah ding dan. Khat vei bek ka zin uh a, Naga puan za 28 val tong zin. A yang tun khat zong om lo ei. A kipek mang, kipek hi. A yang Tinnu kiangah a dang teng piakpiak thei. Nidang a Tuiphum le leitung kipawlna tengah ka pai tengah bek hoih pipi tawh cih te. Tuate zong pastor te a banban in na piak bek tham lo. Ka laibute pen ong dong masa in ong kici kei ve ua mah. In ka inn kituah ni uh a, kei laibu pen mawtaw khat dektak, mawtaw neu khat dim ding om ahi. A dang teng pen utna na koih thei ding hi tua pen. Tunin nidang ciang ka tute in ka pu pen laisim mi hi ci tek kei. Ka pu in lai pen manpha sa. Mikangte inn ah pai leu cin laibu dim vitvet hi. Tua pen amau a khang a khang a a na kin hi. Pilna ken, pilna pen thupi sak masa. Tuni ta ka min ute naute tua a hoih lam, a pha lam, a to ding lam, a zat vai tuate hanciam ding hi. Tuate ngaihsut in nei in a ci nuam hi a. I zawh nadingah thu nih mah tawh zawh sawm ni in a. Sawltak Paul in a neu 11 le 12na a kammal ka deih mahmah nih vei tak a zat. 11na, huhna ka kisap manin hih thu hong gen ka hi kei. Bang hangin bangci bangin om leng zong ka lungkim ding a sim khin zo ka hi. Mikang pau ah, "I have learned," kici. Lungkimna pen, "I am learning to be content a ci hi. Mawtaw hawl pen i kisin phot kul lai. Learner's license khawng, tua ciangin ah, a driving license taktak i ngah ni om a. Paul in ah lungkimna pen ka neihte tungah kingah ding hi leh ka lungkim lo. Zawn dan ka siam a, tawmcik nei leng zong, gilkial in om leng zong, tua ciang tampi nei leng zong, lungkim dan ka siam hi ci. Tuni nute naute, ei zong tua kisam mahmah sa hi. Hih lai-a lungkimna kisin ding. No zong Topa nong tunsakna, nong piak ciangciang ah, ka ngah ciangciang ah ka lungkim hi ci thei leh, Pa Pasian in ah a dang teng khempeuh hong sik ding. Tua hangin tuni tak lamin lungkimna, ei lungkim kisin dingin ah kideih hi hang a, Paul in ah ama gentak hih lai-a kammal a zat, lungkimna thusim ci e mah. I have learned the secret of contentment. Lungkimna thusim ka sin khin. A simtak pen hau le zong kiphatsakna ngah mu lo, zawng le zong khasiatna ngah mu lo. Tua tak pen Paul in ah lungkimna, no zong tuni in ah kammal tawmkhat tua lai ka behlap om in ah, mi pawlkhat pen a zawn man a lungkia lua, bang a tak lua mai. Tua pen mi tampi mah hi. Ahi hang a lawhcin man a, a lawhcin man a, a lawhsam tampi. Hong lawhcin tak ciang a, a zawn lai-a thu kihilh thei mahmah pen, bangmah ahi lo lai-a thu kihilh thei pen, hong lawhcin tak ciang a hilh thei lo lo mi om e. Note hilh pat ding hi kei. No bang kisa nei na. Hih lai-ah i zahtak het loh ding khat lian le, a hang bel Zomi nam nupa i tuak lo ahih man, hauhna i cih pen ka pu bang na hau hen, ka pa bang na hau hen, kei khang in ah tua hauhna pen mi tungah kisiat nading a zong lo nawn lo ding in ah, ahi ding dan a, nuntakna ngeina dan a kim ding. Ahi hang ei pen ei khang a mawtaw nei mawk hi man a, tua bek zong buaibuai mahmah hi. Ei khang a, kum khat a khat vei khawng voksa, vokthau khawng a ne te in ah, tuni a i ut le voksa nisim a ne thei mawk hi tak ciang a, lawhcinna zong mi a lawhsam tam mah. Hilh theih nawn lo. A zi tungah lungkim nawn lo. A zong hilhkhial lai khawng uh a zi tung lungkim mah. Ahi hang hong cih thei uh ciang a zi tung lungkim nawn lo. Tua bang mi tampi om e. Tua hang a hih lai-ah Paul in ah hau leng zong Pasian, min Pasian nusiatna zong, a lawhcin uh le zong Pasian thupina. Russia te rocket, Sputnik kici, SPUTNIK maw, Sputnik. 61 kum hiam a lengto veng vang in ah, a min zong, a lengpa zong, a min gengen leng khat kawk kawk in. Lengto in ah, leitung va kim ko tai ve tua lai. NASA America ten van, rocket bawl nai lo ve leng khin. 61 kum. Leitung va kim ko in ah, hong kum kik in, hih ci a ci. Ka va lengto leh Pasian ka mu thei ci de mah. Ua ka va lengto, leitung ka kim ko leh zong a Pasian cih cu a om lopi na hi, cih tong ci ei. Ahi zongin ah, tua kei thei, Apollo 16 pen a lengpa, tua pa bang amah in khapi tungah kong pai takin Pasian bawlte ka et ciang tua bangzah na lian, how great thou art cih pen ka sa hi ci. Ka lungsim in ah na bawlnate, ni le kha aksite ka et tak ciang nang bangzah na lian ka ci hi ci. Pasian mi a mu nuamte na mu toto. A mu lo dingte na tawmcik khat na a thei ciang Pasian hun lo bangin kituat pahpah. Ahi zongin tuni-in ah, tuni-in ah ute naute, lungkimna Pasian, tua lungkimna ka sim khin zo. No zong tuni hih mun pan i kik ciangin Topa hih tan ka tun nadingin nong hehpihna liansa. Zogamah kei nget sanga thungen, thu tam ngen zaw om ngel ding. Tulaitak a Malaysia omte no sanga thungen zaw om ding. Bangmah mah lo ai. Nang bangmah mah hiat tu hi hiat hi. A deserving tampi om ai. A ngah tak tampi om. Ahi hang tua i hamphatna pen na zat khet ngeingei uh leh sawt khom lo ding hi. I ngah leh biakinn kikhawm ven ciangin TV khawngah sermon hoih pipi om hi lo maw, nong cih pah ding uh lam huai sa mah. TV khawngah sermon hoih pipi om mah inteh. Ahi hang TV bawlpi om ngei lo. TV bawlpi om ngai lo. Tua hangin note zong nong ki-et phat ding uh ding. I ki-et phat ding uh. Topa, mikang lupna ka lup nadingin kei kua ka hi? Sing tawh tua tungah puan dal a sah lo lo a i lup sawt nai lo. Phek kici khawng i zat zawh sawt nai lo a, puanbu i cih khawng i zat lai sawt nai lo. Hih tan nong lup pen, kei hanga hih tan nong lak to pen zangkhial lo dingin maw, tua hamphatna zangkhial lo dingin. Ute naute, zangkhial lo teng suakta tawh pai suak dingin. A zangkhial nong om ngeingei uh leh hih tan a om na nuntakna uh zong hong bei lel ding ei tua tawh. Tua ahih manin ah tuni-in tua lungkimna thusim, Topa nong hauhsak leh nang minphatna hi a, ka nuntakna ka tunna tangtan ah nang hong phat ding, tua hanga lungdam ka ko ding cih pen a la hong teel nuam hi. I zawhna ah Recharged by Christ maw, hong thahatsakpa Khrist hangin. Tulaitak a tua The Message translation ah i et leh, Jesu in kei hong thahatsak hi ci lo in ah, who infused me, power station dan a, tun zong America in ah electric car bawl hi ven. A datsi tut nawn lo ding a, a hong bei kuan ciang a, electric a plug ding maw, plug dingin tua tawh a khu om nawn se lo a, ging zong om nawn se lo a, tai ding hi ta. Na plug tua battery pi a kingakna pen Paul in tua kammal zang, who infused me, thahatna hong pia, kei tha hong dimsak Khrist hangin na khempeuh ka hih thei. Aw, thong sung pan na khempeuh ka hih thei. Thong pua pai nai kei e. Ahi hang tua sung pan gualzo khin lungsim nei khin e. Gualzawhna pen thong pua pai na hi tuan loin, a sunga Pasian tawh gualzawhna na hi. Tua hangin hong thahatsakpa Khrist hangin na khempeuh ka hih thei. Ute naute, tuni takin, tutung in ah ka thugenna ka na gen toktok khat, mi khat tangthu, hia zong ka zopna hong gen nuam ing in. India amah hong pai in ah, India missionary hong pai in, Methodist te hi. Laisiam hi. Laisiam lo mahmah hi tak ciang a, Hindu te, Hindu a biakna lama a siam a pil teng a man kai khawm hi. Amah mah in Hindu philosophy bang tuate le hilh zaw hi. A laisai. Amau a sin bek hi loin, aman le hilh zaw. Na biakna uh na tel nop uh leh hih bang hi ci a hilh zaw. Ama min min pen Stanley C. Jones ci. Jones, JONES maw. Stanley Jones. Leitung vai-ah pil mahmah, mipil. Kha sungah a na nungta mahmah khat na hi. Aman bang gen hiam cih leh, nitak khat ka lupna gei-ah ka khuk ding. Topa Pasian, Stanley i pilna khempeuh, Stanley i hatna khempeuh, Stanley i neih khempeuh, ka hihna khempeuh kong pia hi, ka ci, ka ci. Ka cih zawh ciang khawl dide a ka om. Aw ka za. Aw pen in ah, Stanley, nang na ngah khempeuh nong piak manin, ken zong ei ngah khempeuh kong pia hi, hong ci ci. Nang na ngah khempeuh nong piak manin, van le lei a neipa in ken zong kei a khempeuh kong pia hi. Ute naute, en Topa tungah i kipiak ding khawng thupi sa mahmah hi. A yang Stanley, kei a lam pan si bangmah nei lo. A vek a kong kipiak tak ciangin Pasian in zong ama a teng khempeuh kei hong pia hi. Ute naute, tua lungkimna, Pasian tawh tua tan a lawm khat bang lungkimna, kikholhna, ama tungah thalakna, ama hanga a pha ngaihsutna, ama hanga thungetna nuamsakna, amah tawh nisim nuntakna, na nuntakna pen Topa min in kong ngen hi cih tektek kul nawn lo a, thungetna nuntakna om ahi, thungetna nuntakna. Tua tan a Topa in ah America a neipa hi, leitung gam a neipa hi, Stanley na ngah khempeuh nong piak manin, ken zong kei a khempeuh kong pia hi. Tuni takin zong ute naute, i tawpna la Topa tung lungdam ka ko ding hi. I nuntakna lungdam ko ding a tawptawpna Pasian tawh kikholhna pen, Pasian tawh nuntakna pen hong manpha mahmah. I huih dik pen huih siangtho hong diksak a, hih munah i tui dawn pen tui siangtho hong dawnsak a. Gamdang ah i pai ciangin ah i nak kihum in, leivui kikham lua ahih manin i nak pen a tuam nading mah tawh kituam pah in ah, khatvei bang Zosuan tuailai khawmpi ka paito pen uh, hiah siapate sai ka ti hi. Ka paito pen bang uh, ka tunto uh ciang ka sam khawng uh, samkang nei mah bang kai ve uh a, hih teng pen na kang phingpheng. Topa in tua bang na panin eite hih lai-ah lam mong dong a, lam kitaihna mun, a kitaih siam a khu khat zong nam lo in, kum khua tawnin hong omsak. Tuimuk a i tuizatte pen Kawlgam a tui dawn ding a, a bung a kizuakte sang a hoih zaw hi. Na kisilna tui pen Kawlgam a mineral bottle sang a hoih zaw hi, treated ahih manin. Tua tan a hong pahtawi Pasian ka lungdam. Ka lungdam. Ka kisilna ding khawng a Kawl kumpi nangawn in a dawn tui sang ka kisilna tui siang hong zangsak hi ta lo Pasian ka lungdam ci leh. Maw, tua hangin ute naute i zawhna la lungdam takin i din lam mah in a sa khawm ni na. Tua zawh ciang i vek a thu ngen khawm ding hi hang. Ken thupha piakna hong zo ning hi. A tuamin kisakna tuamin bawl kei ning in a, ahi zong Topa tung i kiamna la hi hen la, lungdam kohna la tuni in a din lam in a na sa khawm ni na. Tua tawh thungetna tawh i vek a thu ngen zeizai ni na, tua ciangin a thupha piakna tawh zo ning hi. Nangma hehpihna, thupina cih kha. Nangma thu le la, nangma phat le la, nong zaksak. Topa, a nungta Topa Pasian in nong innkuante ama tungah a lungdam thei, a lungdam nuam innkuante hong hisak ta hen. Na tunna ciangciang panun Topa a phat tawntunte hong hisak ta hen. Na tunna ciangciang panun Topa khutma mu a, hih ciang dong nong tonpih nadingin kei kua ka hi hiam a ci thei dingin thupha pia ta hen. Topa in khalam a kiphatsak nai zongin, thupi kisak nai zongin, tuate zang loin Topa pelh tangtangna tawh note nuntakna hong domto ta hen. Hong domto khut thazaw ngei lo, thakiam ngei lo ahih manin, tua hong domto khut mah len tawntung dingin Pa Pasian in note thupha hong pia ta hen. Hih Kang gam hong tun a, hih gamah suak taktak a biakpiakna hih bang hong neisak Pasian in ama deihna note nuntakna, note inn sungah ama deihna, ama ngimna hong tangtungsak ta hen. Midangte a uh zo dingin thupha hong pia hen. Thungetna tawh amah tawh kikhawl dingin thupha hong pia hen. Nangma nuntakna pen thupha nak ahi theih dingin Pa Pasian in tuni a kipan ni hong hisak ta hen. Tua mah bangin tutung a i thulu a hing biakna ci-a thulu i neih mah bangin na nuntakna pen a hing biakna ahi dingin Topa Pasian in tutung a kipatin nangma nuntakna na pumpi nangawn manpha takin hong zang ta hen. Pa Pasian, tuate khempeuh ka lunggulhna uh nangma minthanna na vangliat nadingin le kote in nang Jehovah nang tawh kikhawl a, ka minam bup un nang bek Pasian a hong nei a, na dang khat zong en lo a, nang mai mah a en tawntung minamte hi dingin nang ompihna ko tungah kicing tawntung ta hen. Khang hong paito ding khangthakte in zong ka tate nangawn un ah Topa Jehovah Pasian mah a bel tangtang dingin ah, hih gama siatna lakah bual loin, hih gama hoihna sungah biak a bual dingin, hih gama pilna khel sungah nungta lo a, pilna mana nungta dingin Topa Pasian a tanote uh zong thupha hong piaksak ta hi. Tuni Pa Pasian thupha hi zongin, Tapa Jesu Khrist tatna thupha, Kha Siangtho ompihna thupha, tu le tawntungin ama pawlpi sungah kipsakin om ta hen. Amen.